Geser ke atas untuk membuka layar. A blinding flash of white light. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sobat YouTube, ketemu dengan MT Media. Dalam tutorial kali ini saya akan membagikan cara edit video yang contohnya seperti berikut. Untuk video kali ini saya menggunakan aplikasi Pixellab dan aplikasi KineMaster. Langsung aja kita ke tutorialnya. Kita udah ada di aplikasi yang pertama, yaitu Pixellab. Langkah pertama kita hapus tulisan yang ada di layar. Setelah itu kita klik icon plus, lalu pilih galeri. Kita cari gambar yang mau kita edit. Saya menggunakan ini aja. Setelah itu kita klik centang, lalu kita geser ke tengah seperti ini. Setelah pas di tengah, lalu kita klik icon yang ada di bawah, lalu kita scroll, kita cari yang tulisan stroke, kita hidupkan enable nya, kita memberi garis tepi pada gambar. Setelah itu kita klik yang sebelahnya, lalu kita klik yang warna transparan. Setelah itu kita simpan di galeri. Untuk langkah selanjutnya kita buka aplikasi KineMaster. Kita udah ada di aplikasi yang kedua, yaitu KineMaster, lalu pilih aspek rasio 9:16. Setelah itu kita klik media, cari gambar latar untuk background. Setelah kita pilih, lalu kita checklist. Lalu kita klik pemangkasan untuk mengatur besar kecilnya gambar. Setelah sesuai, kita klik garis 2 yang ada di sampingnya. Biar gambar nggak ngezoom. Setelah itu kita panjangkan durasinya. Terserah berapa panjang teman-teman mau bikin. Lalu checklist. Setelah itu klik lapisan, pilih media, kita pilih gambar yang kedua. Usahakan gambarnya beda sama yang gambar pertama. Setelah itu kita checklist, lalu kita besarkan seperti ini. Setelah pas, lalu kita checklist. Setelah itu kita klik icon musik untuk menambahkan audio Google-nya seperti ini. Geser ke atas untuk Lalu membuka kita klik layar. icon plusnya untuk menambahkan. Geser ke atas untuk membuka Kita layar. paskan. Setelah pas, kita klik lapisan yang kedua, lalu kita potong ke kanan. Lalu klik lapisan yang kedua, pilih animasi keluarnya yang geser ke atas seperti ini. Setelah itu kita klik lapisan, cari icon kunci. Untuk bahan-bahannya udah ada di bawah video, di link deskripsi, bisa download. Kita paskan seperti ini, lalu kita hilangkan warna hitamnya dengan klik penyampur dan klik layar.
lalu kita paskan. Setelah itu kita potong ikon kuncinya, lalu kita kasih animasi keluarnya yang geser ke atas. Lalu kita coba. Geser ke atas untuk membuka layar. Lalu kita klik ikon musik dan pilih suara SMS atau yang seperti ini. Lalu kita klik tambah untuk menambahkannya. Setelah itu kita coba mainkan videonya. Setelah itu kita simpan video ini atau kita ekspor. Setelah itu kita bikin proyek baru, aspek rasionya 1:1. Setelah itu klik media, pilih gambar. Setelah dipilih gambarnya, lalu kita checklist. Setelah itu kita klik gambar, lalu klik pemangkasan untuk mengatur besar kecilnya gambar. Setelah itu klik ikon sama dengan, lalu kita panjangkan durasinya, lalu kita checklist. Setelah itu kita klik lapisan, pilih efek, kita kasih efek blur atau basic effect yang nomor 1. Setelah itu kita panjangkan durasinya sama seperti yang pertama, lalu kita atur blur efeknya kira-kira ke bagian 6. Setelah itu checklist, kita besarkan blur efeknya sampai menutupin gambar semua. Setelah itu klik lapisan, pilih media atau gambar yang telah kita edit di Pixelab. Setelah itu kita atur atau kita besarkan seperti ini, kira-kira di tengah. Setelah pas, lalu kita panjangkan durasinya. Setelah itu kita klik lapisan, lalu pilih media. Kita cari yang telah diekspor di aplikasikan master tadi, lalu kita tambahkan, lalu kita besarkan seperti ini. Karena terlalu panjang, kita potong dulu, kita paskan. Setelah itu kita lebarkan atau kita besarkan, kita pas-paskan sampai di tengah-tengah layar biru. Setelah itu kita coba dulu. Geser ke atas untuk membuka layar. Setelah pas, lalu klik lapisan, lalu klik media, lalu pilih efek salju, lalu kita bikin full screen. Terus kita hilangkan efek hitamnya dengan cara klik penyampur, lalu klik layar. Geser ke atas untuk membuka layar. Lalu klik lapisan, klik media, pilih spektrum audio, kita pas-pasin di tengah ini. Geser ke atas untuk membuka layar.
kita geserkan, kita pas-paskan. Kita Geser ke coba atas dulu. untuk membuka layar. Sepertinya masih kurang pas. Kalau belum pas kita geser-geserkan sampai pas. Setelah pas kita hilangkan background hitamnya dengan cara klik penyampur lalu klik layar. Setelah itu kita lebarkan seperti ini, kita pasin. Setelah itu kita klik lapisan, pilih media, lalu pilih efek kamera, lalu kita bikin full screen aja dengan cara klik layar penuh. Lalu kita hilangkan background hitamnya dengan cara klik penyampur lalu klik layar. Lalu kita klik lapisan, lalu klik media, pilih efek pesawat terbangnya, lalu pilih berhubung dan melampaui lapisan, kita ekspor dulu editan yang ini. Geser ke atas untuk membuka layar. Kita udah masuk di aplikasi KineMaster. Kita Geser ke teruskan atas untuk membuka layar. yang editan tadi. Setelah itu klik lapisan, lalu klik media, kita cari efek pesawat kertasnya. Lalu kita pas-pasin atau kita hilangkan dulu background hitamnya dengan cara klik penyampur lalu klik layar. Baterainya masih terlalu kecil, kita lebarkan saja seperti ini biar nampak pesawat kertasnya. Geser ke atas untuk membuka layar. Lalu kita tinggal ngasih efek musiknya, klik ikon musik, lalu pilih musik yang mau ditambahkan. Setelah itu kita klik ikon plusnya untuk menambahkan lagu. Lalu kita coba. Untuk membuka layar. Setelah itu kita ekspor atau kita simpan di galeri kita. Oke teman-teman, saya kira tutorial kali ini saya cukupkan sekian. Ada salah dan kurangnya mohon maaf. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.